ס'האלט מען דף צדיק ח' עמוד א', ואמר רבי אבא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, דערמאן די חודש'ליכע sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. מ'גייט ווייטער רעדן סימנים, clues, וויאזוי מ'וועט וויסן אז די זמן של משיח קומט אן. ואמר רבי אבא, אין לך קיץ מגולה מזה, ס'איז נישטא קיין בעסערע סימן אז די זמן הגאולה איז approaching, ווי די סימן וואס שטייט אין פסוק, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואתם הרי ישראל, די בערג פון די אידן, ענפכם תתנו, ענקערע צווייגן וועלן געבן, ופריכם תשאו לעמי ישראל, די פרוכט וועלן וואקסן, וועט געבן פאר די אידן, וגומר כי קרבו לבוא, ס'קומט אן די special זמן, so כי קרבו לבוא מיינט אז די אידן גייען יעצט קומען נענטער צו קומען צו ארץ ישראל, און ארץ ישראל האט געבן פרוכט אזוי ווי ווי ס'דארף צו זיין, מיט א real הרחבה, איז נישטא קיין קלארערע סימן אז די גאולה גייט שוין אנקומען. די מהרש"א איז מסביר ווייל ווילאנג די אידן וואוינען נישט אין ארץ ישראל there's no reason פאר די ערד פאר די לאנד ארויסצוגעבן גוטע פירות, אבער ווען ס'וועט צוריקקומען די ריכטיגע פירות עס זען ס'וועט זיין א פארפלייצונג פון פירות, איז עס א סימן אז די לאנד גייט צוריקקומען קיין ארץ ישראל, אין היינטיגע צייטן טאקע, בזמנינו היום, איז דא געוואלדיגע פירות אין ארץ ישראל, גאר חשוב'ע פירות אין ארץ ישראל, און הלוואי זאל דאס זיין א סימן אז די ישועה איז ממש שוין דא. אין סתירה של שבת ברענגט ער א beautiful שמועס פון אז די רמבן איז אמאל אנגעקומען קיין ירושלים, און ער האט געזען ווי עס איז דא אזא עשירות דארטן, אזא ברייטקייט, אזא רייכקייט, און די גוים זענען נהנה דערפון, ס'איז כמעט נישט געווען קיין אידן דארטן דעמאלס. שטייט אין באר מים חיים אז ער האט זיך געווארפן אויף די רמבן האט זיך געווארפן אויף די ערד און ער האט געשריגן ירושלים ירושלים אמשל לכם משלכם איך וועל אויסמשל'ן צו וואס ער זענטס גלייך האט ער געזאגט אז אמאל איז א מאמע האט געזייגט א קינד ווען די קינד איז קראנק געווארן האט זי גע try ט צו טרעפן א צווייטע קינד פון וועם צו זייגן, זי האט נישט געטראפן קיין אידישע קינד האט זי גענומען א גוי'איש קינד, פארוואס? ווייל זי האט אלץ געהאפט אז די קינד וועט געזונט ווערן און זי וועט האבן וואס צו געבן פארן קינד, אבער ווען זי האט נישט געטראפן אפילו א גוי'איש קינד, האט זי גענומען א הונט און געזייגט די הונט אבי ס'זאל זיין מילך אז ווען די קינד גייט געזונט ווערן עט זי האבן וואס צו געבן פארן קינד. אבער דאס איז אלץ ווי לאנג די מאמע האט נאך האפענונג אז האפענטליך, צדיק ח' עמוד א', אז האפענטליך עט די קינד געזונט ווערן, there's still hope. איינמאל די קינד רחמנא לצלן איז געשטארבן, there's no reason נישט צו זייגן א גוי'איש קינד, זיכער נישט צו זייגן א הונט, ס'איז over, it's finished, it's finished. די זעלבע זאך, די אייבערשטער האט געוואלט די שפע זאל זיין steady, די שפע אין ארץ ישראל זאל זיין פריש און natural, ס'זאל קומען און קומען און קומען. ממילא, בלית ברירה, האט ער געגעבן פאר די גוים בשעת די אידן זענען נישט ראוי צו באקומען די שפע, אבער דאס זאל זיין די גרעסטע חיזוק אז אפילו אין די שווערע זמנים געבט די אייבערשטער ווייטער שפע פאר ארץ ישראל פאר די אידישע קינדער. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר זאגט, אף מזה, פון די following פסוק וואס מען גייט שוין ברענגען, וועל איך ברענגען גאר א קלארע סימן אז משיח איז on the way. צדיק ח' עמוד א', שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין זכריה, כי לפני הימים ההם שכר האדם לא נהיה, עס וועט נישט זיין קיין שכר פאר די מענטשן, ושכר הבהמה איננו, עס וועט נישט זיין קיין ארבעט פאר די בהמות, וליוצא לבא אין שלום מן הצר, וליוצא לבא, וועט מען שוין זען וואס דאס מיינט, אין other words, ווען מען זען א מענטש האט נישט קיין ארבעט, קיינער וויל נישט hire ן, אפילו א בהמה שטייט אויף די זייט, לאמיר געדענקען די אמאליגע vehicles פון income, פון commerce, איז אלץ געווען ארום די בהמות, די פערד מיט די אייזל, טאמער עס זאל שטיין דארטן אויף די זייט עט גארנישט זיין, דאס איז עד שתכלה, אין משיח בא, אין בן דוד בא, עד שתכלה פרוטה מן הכיס, עס וועט נישט זיין קיין געלט, און ליוצא לבא אין שלום מן הצר וועט מען שוין זען, דעמאלטס וועט משיח קומען, דאס וועט זיין די מצב גלייך פאר לפני הימים ההם, פאר משיח וועט קומען, עט זיין דער שפע, די חפץ חיים בזמנו האט שוין גערעדט אז די זמנים ההם זענען מרמז שוין אויף די זמן הגאולה, פארוואס? ווייל דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די machinery, ווער איך ווייס נישט וואס מען וואלט געזאגט היינטיגע צייטן, אבער מען האט שוין נישט געדארפט האבן אזויפיל human labor, מען האט אין די פעלד האט מען געקענט נוצן פארשידענערע מאשינען צו אקערן און צו גראבן פארשידענע זאכן, און מען האט גענוצט ווייניגער בהמות ווייל די machines האבן עס געטון, אויב אזוי דאס איז שוין מרמז אז עס וועט נישט זיין וואס צו hire ן קיין מענטשן, נישט זיין וואס צו hire ן קיין בהמות. מאי ליוצא ולבא אין שלום מן הצר, רב אמר אף תלמידי חכמים שכתוב בהם שלום, even די תלמידי חכמים וואס שטייט ביי זיי די וואס וואלט געווען ראוי אז זיי זאלן קומען און גיין בשלום, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק שלום רב לאוהבי תורתך, איז אין שלום מפני צר, ס'וועט זיין אזויפיל צרות אפילו זיי גייען אויך האבן צרות, אזוי לערנט רשי אין די ערשטע פשט, די צווייטע פשט לערנט רשי אז זיי גייען נישט האבן קיין מנוחה פון די יצר הרע, די יצר הרע גייט זיי נישט נאכלאזן, כ'האב פונקט יעצט געזען ס'קומט נישט דא אריין ס'איז מענין לענין, אבער כ'האב פונקט יעצט געזען א clip פון ר' חיים קאניעווסקי, ער דערציילט א מעשה, כ'ווייס נישט, קען זיין ס'איז געווען פורים דעמאלטס, I don't know what it was, אבער ער דערציילט פאר פאר א צווייטע איד, אז ס'איז געווען צוויי חברים, איינער געהייסן שלום און איינער געהייסן גימפל, האט דער גימפל געשריבן צו די איד וואס איז געהייסן שלום און זאגט אים אתה שלום ושמך שלום וכל אשר לך שלום. איך קען דיר נאר דערציילן וואס איך האב געהערט, איך האב געזעצט געזען, איך האב דיר שיקן די clip פון ר' חיים, וועסט אליינס קענען זען. האט ער אים צוריק. ר' חיים האט עס געזאגט? יא, ר' חיים דערציילט די מעשה, איך וועל דאס נישט שיקן ווייל. ר' חיים האט דערציילט א מצב פון גילופין, איך ווייס נישט וואס די behind story איז געווען, אז ס'געווען צוויי חברים, איינער געהייסן שלום און איינער געהייסן גימפל, האט דער גימפל געשריבן צו שלום, אתה שלום ושמך שלום וכל אשר לך שלום, דער אייבערשטער זאל דיך העלפן בשלום, זאל דיך בענטשן מיט שלום. האט ער אים צוריק געשריבן אתה גימפל ושמך גימפל וכל אשר לך גימפל, און דער אייבערשטער זאל דיך בענטשן גימפל געזונטערהייט. איך האב געהערט די מעשה מיט רבי יעקב גלאגעווער. okay. זיין איידעם האט געהייסן שלום. זיין שווער געהייסן שלום. האט אים געשיקט פאר זיין שווער א בריוו. אתה שלום ושמך שלום, זיין שווער איז אמאל, האט ער צוריק געשיקט אתה יעקב ושמך יעקב. okay, I'm not arguing. ארלעדיגט. Now, היינטיגע צייטן, so, זעט אסאך היינטיגע צייטן similar צו דעם, ווייל די פריערדיגע דורות, די וואס האבן זיך געדרייט אינדרויסן אין דייטשלאנד און אין ווין, זיי האבן געהאט גרויסע נסיונות און השכלה מיט מיט דעות, מיט דעות כוזבות, אבער דער וואס איז געזעצן אין בית מדרש איז געווען בדרך כלל protected, ער האט נישט געהאט די סארט נסיונות. אבער היינטיגע צייטן אפילו דער וואס זיצט אין בית מדרש, אפילו דער וואס זיצט מיט די גרעסטע קדושה, קען אויך דורכגיין די הארבסטע נסיונות, די הארבסטע שווערע זאכן, און פוסקים זענען זיי busy, וואס וועט זיין מיט א סופר וואס האט געשריבן ספרי תורה, תפילין און מזוזות, און רחמנא לצלן ער איז אפגעפארן פון וועג, ס'איז געווען אפאר יאר צוריק אין ארץ ישראל אזא מעשה, א עלטערע איד איז אפגעפארן ער האט געשריבן הונדערטער פאר תפילין, דארף מען מחמיר זיין אדער נישט? so פון די חתם סופר און אנדערע איז משמע אז מען דארף מחמיר זיין, די ערוך השולחן שרייבט דבזמנינו אין להקל בזה, מען קען נישט מיקל זיין, לכאורה רעדט ער וועגן בזמנינו ס'איז געווען אסאך אפיקורסות ס'האט זיך דעמאלס פארשפרייט די השכלה, און ער שרייבט אז לכאורה קען מען נישט מיקל זיין, ער שרייבט דארטן און I'm quoting, ובפרט בדור פרוץ הזה, especially אין אונזער דור, שבעוונותינו הרבים הוא האמונה נתרופפה, די אמונה ווערט גאר שוואך, והסופרים רבו כארבה שרייבט ער, די סופרים זענען like אזוי ווי היישעריקן, און בעיר אחת ידעני, again I'm quoting אים, אין איין שטאט ווייס איך, לדאבון לבבינו, unfortunately, למאות סופרים איז דא הונדרעטער סופרים, ורובם אינם יראי שמים כלל. אזוי שרייבט אין יורה דעה סימן רפ"א. Now, רבי אברהם הערש וואזנער, דער אדער סאטמאר רב פון מאנסי, האט דערציילט אז ביי א קאנפערענס פון סופרים האט ער דערציילט אז רבי יעקב קאמענעצקי האט דערציילט ביי א אסיפה פון סופרים בזמנו, אז די ערשטע שבת פון ווען ער איז געווארן רב פון די שטאט ציטעוואן, עפעס אזא סארט לשון, אין די ליטע, האט מען אים אהיים באגלייט נאכן בית מדרש, מען האט אים באגלייט אין כבוד פון רב, מען האט אים אהיים געלייט צו זיין דירה צו זיין הויז, ער איז אנגעקומען, ער איז אדורך געגאנגען א גאס, שרייט איינער ארויס פון א פענסטער גוט שבת! איז ער צוגעגאנגען, ער האט געמיינט אפשר איז דער איד א חולה, ער דארף ער האט נישט געקענט קומען אין בית מדרש, איז ער צוגעגאנגען, זעט ער ווי ער האלט אינמיטן שרייבן א ספר תורה, שבת, ער שרייבט א ספר תורה, פרעגט ער אים, וואס איז מיט מחלליה מות יומת? זאגט ער, אה, איר זענט אויך פון די פאנאטישע. האט ער געזאגט, יא, אלץ פיין און וואויל, אבער סוף כל סוף, ווער גייט קויפן פון דיר א ספר תורה? דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, מען שיקט עס קיין ווין און נאכדעם שיקט מען עס קיין אמעריקע און מען צאלט פאר דעם top dollar. רבי יעקב האט געוואלט ארויסברענגען, מען גייט אין די בתי מדרשים און די פארווארפענע שטעטלעך ווי careful מען דארף זיין, מען זאל וויסן א מקור פון א ספר תורה ווייל ס'איז זייער מעגליך די אלע וואס מען האט פריער דערמאנט, ווען אזויפיל סופרים זענען נישט געווען ערליך אז You can deal with real issues. ס'דא א שם פון סלאנימער ספרי תורה. אה, ס'איז געווען גאר שוואך. כ'האף אזוי, בסייעתא דשמיא, מ'האט יעצט invested, ס'איז יעצט דא א נייע שערורי' מיט ספר תורות, מיט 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 פסילים וואס די אלטע computers האבן נישט באמערקט, און וואס מ'טרעפט יעצט, מ'טרעפט מורא'דיגע מורא'דיגע איסורים, ס'האט, ברוך השם בסייעתא דשמיא, I got away very cheap מיט מיין ספר תורה, ברוך השם 2000 דאלער was a minimal פרייז, כ'ווייס א אנדערע ספר תורה דא אין בית מדרש, קאסט איבער 10,000 דאלער צו פאררעכטן. ס'איז שאלה אז מען דארף עס אריינגעבן, א גאנצע רבנים זענען יא busy אז מען דארף עס טעסטן. גייען מיר ווייטער. יעצט מיט צומישט איך פארלוירן די פלאץ. שמואל אמר, שמואל זאגט עד שיהיו כל השערים כולן שקולים. ביז די פרייז פון מאכלים וועט זיין אזוי, עט זיין leveled. אין other words, ס'וועט נישט זיין קיין פשוט לערנט מען אז אלעס וועט זיין זייער ביליג. די שפייז, די עסן, די food economy עט זיין זייער, עט זיין זייער שווער, אבער נאכדעם גייט קומען, נאכדעם וואס קודם עט זיין זייער הויך די פרייזן, עט די פרייז drop ן זייער שטארק, ס'עט זיין אלץ זייער ביליג און אלץ עט זיין בשפע. אונז האבן געלערנט אויבן די ברייתא צדיק ז' עמוד א' אז די דריטע יאר פון די לעצטע שמיטה פאר משיח עט קומען עט זיין גאר א גרויסע הונגער, און די פיפטע יאר עט זיין גאר א גרויסע זעט. אבער די צווייטע פשט ברענגט רש"י ניין, פארקערט אז אלע פרייזן גייען זיין זייער הויעך, כולן שקולין, everything across the board is gonna be extremely high. אמר רבי חנינא, אין בן דוד בא. משיח גייט נישט קומען עד שיתבקש דג לחולה, מ'וועט זוכן א פיש פאר א חולה ולא ימצא, ער וועט נישט קענען טרעפן, he claims he saw in a ספר, אזוי האט ער געזאגט, ער האט נישט געזאגט וועלכע ספר, but he saw in a ספר, Rabbi סטעפאנסקי, אז אז ס'איז מרמז אויף ס'וועט זיין אזויפיל חומרות, די מענטשן וואס זוכן די ווערים און די פיש, די ווערים אין די וואסער, די אלע זאכן, ס'וועט זיין א חולה וואס דארף א ישועה, און מ'גייט זאגן אה, יו קענט העוו איט, ס'דא שאלות, ס'דא ווערים, איך קען דיך נישט געבן, איך וואלט געוואלט זען די ספר because יא, איך האב אישוס מיט ר' דוד שמואל וועגן אזעלכע סארט זאכן, מיין, יא, anyway, so, but, שוין, אזוי האט ער געזאגט, עד שיתבקש דג לחולה ולא ימצא, מ'האט נישט קיין. יא. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אז השקיע מי מים, ס'וועט זיין אזוי טיף די וואסערן והנהרותים כשמן אולך, ס'וועט זיין דארטן oil, in other words די וואסער וועט זיין אזוי פארגליווערט אזוי פארפרוירן אז די פיש גייען נישט קענען לעבן, now מ'רעדט דא אז ס' sound אזוי ווי א oil spill, יא אסאך מאל מאכט זיך oil spills און מיליאנען פיש קענען שטארבן, they get swept up to the shores, ס'גייט א ריח דארטן פארקערט פון גן עדן. היינט איז געווען אויפן וועג אריין קיין בארא פארק האט די וועג גענומען גאר לאנג, פארוואס די BQ איז געווען פארשפארט ווייל א truck האט זיך איבערגעדרייט, און ס'איז געווען א spill, שפעטער האב איך אויסגעפונען ס'איז געווען פון האלץ, אבער ס'איז געווען א spill, ווען איך האב געשריבן די צעטל איז געווען א גוטע מעשה פון די היינטיגע שיעור, ס'איז געווען א spill אויף די BQ, שפעטער האט זיך געטוישט ס'איז געווען האלץ, I'm sorry, איי קענט העלפ איט, באט ליטערלי די וואך דאכט זיך מיר, כ'מיין איך האב עס ערשט געזען די וואך, האט זיך אפגעבראכן אין אייסלענד א ריזיגע chunk א iceberg די size of שיקאגא, ריזיג, מיין מיין א ריזיגע שטיק אייז, א בארג, און they got access צו untouched waters פון הונדרעטער צו טויזענטער יאר וואס מ'האט קיינמאל נישט געזען, מ'האט אראפגעשיקט דארטן machinery און מ'האט געזען literally נייע creatures, נייע פיש וואס זיי האבן קיינמאל נישט געזען פריער. so דא זעט מען א זאך, אז השקיע מי מים והנהרותים כשמן אולך, וכתיב בתריה, ביום יצמיח קרן לבית דוד לבית ישראל. so ס'איז א כינוי פאר די גאולה, פאר ביאת משיח, אז ס'וועט זיין א א א, דא נוצט עס די פסוק אלס א shortage פון עסן, ווייל ס'גייט זיין קאליע, ס'וועט זיין אזוי פארפרוירן, ס'וועט נישט זיין פון וואו צו ברענגן קיין עסן. די פיש גייען נישט האבן פון וואס צו לעבן, ממילא העט די ecosystem נישט ארויסברענגן, ס'וועט נישט קענען זיין קיין פיש. אמר רב חמא בר חנינא, אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזלה, די שוואכע, די ביליגע סארט קעניגרייך מישראל. אין other words, ס'וועט נישט זיין קיין שום government officials, אפילו שוואכע, לייכטע, דווקא דאן, פון אידן, דווקא דעמאלס וועט משיח קומען. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וכרת הזלזלים במזמרות. so פשוט לערנט מען, זלזלים איז די מלכות הזלה של ישראל, אפילו דאס וועט אויך פארשניטן ווערן, און די אוצר הגאונים ברענגט ער אז ס'מיינט פאר די מלכות רומי פונקט פארקערט, נישט אז די אידישע politicians, נאר די מלכות רומי וואס איז מזלזל בישראל, וואס מאכט ביליג פון אונז, ווען דאס גייט זיך ענדיגן, דעמאלס גייט משיח קומען. וכתיב בתריה שטייט ווייטער אין פסוק, בעת ההיא יבעל שי לה' צבאות, עם ממשח וממורד אל מקום שם השם צבאות הר ציון. אין other words, נאכדעם וואס די מלכות הזלה, whatever it means, עט ווערן פארשניטן, גייט די עם ישראל, אנשטאטס וואס זיי האבן ביז יעצט געווען געצויגן פון דא צו די גוים, פון דא צו די גוים, מען האט אנגעמאכט צרות, מען האט געפליקטע האר, געפליקטע פלייש, זיי האבן קאליע געמאכט און זיי האבן אוועקגענומען די לענדער פון ארץ ישראל, די שטיקלעך קרקעות פון ארץ ישראל, דעמאלס עט מען דאס ברענגען אלס א מתנה פארן אייבערשטן, שטייט אין פסוק ווייטער, ויביאו את כל אחיכם מכל הגוים, מנחה לה' וגומר, דעמאלס עט קומען די גאולה. וואס? שבת ראש חודש, yes. Thank you. So ס'איז אמאל אנגעקומען א איד צו ר' וועלוועלע זבארזשע, אז מ'זאל שעלטן א אידישע מוסר, א מוסר וואס וואס האט אנגעמאכט אסאך צרות, און ער האט געבעטן מ'זאל אים שעלטן, האט ער געזאגט בשום אופן נישט, פרעגט וואס נישט, ווייל ער מאכט אן אזויפיל צרות, האט ער געזאגט משיח גייט אנקומען, גייען די אידן ארויפגיין קיין ארץ ישראל, און די גוים גייען וועלן שיקן א מתנה פאר משיח, וואס גייען זיי געבן? קיין געלט וועט מען נישט דארפן דעמאלס, וואס גייען זיי וועלן געבן? די אידישע אידן גייען זיין דארטן, אבער זיי גייען וועלן געבן א מתנה, גייט מען נעמען דעם מסור וואס ער גייט בלייבן זיצן אין די פארק רייכערן א ציגערעטל ווייל ער גייט זיך שעמען צו גיין צו משיח, מיט אים אנכאפן און זאגן משיח דא האסטו א מתנה, דא האסטו נאך א איד קענסטו מקרב זיין צו אידישקייט, so וויאזוי קען איך אים שעלטן, אויב ער גייט זיין א מתנה פאר משיח קען איך אים נישט שעלטן. אמר זעירא אמר רבי חנינא, אין בן דוד בא עד שיכלו גסי הרוח מישראל ביז די big shots צווישן די אידן עלן פארלוירן ווערן דעמאלס וועט משיח קומען, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי העז אסיר מקרבך עליזי גאוותך, כ'וועל אוועק נעמען די גרויסע בעלי גאווה פון צווישן ענק, וכתיב שטייט אין פסוק, והשארתי בקרבך ס'וועט איבערבלייבן צווישן ענק נאר די ענווים, עם עני ודל וחסי בשם השם, ס'וועט נאר זיין פשוטע אידן, און אז מ'רעדט נישט דא פון די עסקנים וואס טראגן די radios אין די back, מ'רעדט וועגן וואס זיי מיינען לשם שמים, נישט טריי צו העלפן אידן, מ'רעדט וועגן די וואס זענען סתם בעלי גאווה, דאס וועט מען פארשניידן, דאס וועט מען אוועקנעמען. אמר רב שמלאי משם רבי אלעזר ברבי שמעון, אין בן דוד בא עד שיכלו כל שופטים ושוטרים מישראל, ביז אלע. געוועלטיגערס, די שופטים ווי שוטרים בישראל וועלן אוועקנעמען וואס וועט געשען, ס'וועט זיין איש הישר בעיניו יעשה, און ווען ס'וועט זיך ענדיגן די אלע enforcers פון די rule, דעמאלס וועט משיח קומען. So based אויף דעם איז included סיי די גוטע דיינים סיי די שוואכע דיינים. אבער ס'דא א parallel סוגיא אין מסכת שבת דף קל"ט עמוד א', און ער ברענגט ארויס דארטן אז דארט זעט מען קלאר אז מ'רעדט וועגן די דיינים הרעים, די שלעכטע דיינים, שטייט ער ברענגט דארטן עד שיכלו שופטים ושוטרים רעים מישראל, דעמאלס וועט משיח קומען, שנאמר והשיבה ידי עליך ואצרף כבור סיגוח וגומר, והשיבה ידי מיינט אז מ'גייט שלאגן נאכאמאל, נאך א מכה און נאך א מכה אוועקצונעמען די פושעים פון צווישן די אידן, מ'גייט אויסרייניגן אזוי ווי זייף, ביז ס'וועט זיין ריין פון רשעים וואס זענען אויסגעמישט, וואס זענען צוגעגליכן צו ווי garbage, צו שמוץ צווישן די אידן. והסירו כל בדולייך, והושיבו שופטיך כבראשונה, so בדולייך זענען די וואס זענען אפגעשיידט צו זיין די ראשי העם, נאכדעם וואס מ'גייט זיי אוועקנעמען, והושיבו שופטיך כבראשונה, ויועציך כבתחילה, אחרי כן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה, עס וועט אנקומען די ריכטיגע גאולה. אמר עולא, אין ירושלים נפדית אלא בצדקה, די famous פסוק אויך הפטורה, שנאמר ציון במשפט תפדה, ושביה בצדקה, און מ'וועט צוריק אויסגעלייזט ווערן מיט צדקה. יעדע קאמפיין צעטל שטייט דאס קלאר, so אונז קען מען אלע גוט די פסוק. אמר רב פפא, אי בטלה יהירה, טאמער ס'וועט זיך ענדיגן די big shots, בטלה אמגושא, וועט שוין נישט זיין קיין כישוף מאכערס וואס מאכן צרות פאר כלל ישראל. אי בטלה דיינא, טאמער וועט זיין די שלעכטע דיינים גייען ווערן פארלוירן פון די אידן, בטלה גזרפותא, גזרפותא, וויאזוי דו ווילסט ארויסזאגן, גייט מען אויך נישט טרעפן די גוי'אישע שופטים וואס שלאגן די אידן מיט שטעקענעס וואס פייניגן די אידן. אי בטלה יהירה בטלה אמגושא גיי איך ארויסלערנען וויאזוי ווייסט מען אויב עס גייט פארלוירן ווערן די בעלי גאווה, גייט פארלוירן ווערן די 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 אמגושא די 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 כישוף מאכערס, ווייל שטייט אין פסוק ואת דכתיב ואצרוף כבור סיגוח ואסירה כל בדולייך, so סיגוח איז א לשון פון סגי, רב, גרויס, massive, humongous, דאס מיינט די בעלי גאוות, אויב מען גייט אוועקנעמען די בעלי גאווה פון כלל ישראל וועט מקוים ווערן ואסירה כל בדולייך, דאס זענען די כישוף מאכערס וואס separate ן פון די יראה פון די אייבערשטער פון גרויסן באשעפער. און בטלה דיינא טאמער ס'וועט בטל ווערן די שלעכטע דיינים, בטלה גזרפותא, לערנט מען ארויס דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, הסיר השם משפטיך פינו אויביך, so ווען ס'גייט זיך ענדיגן די שלעכטע דיינים פון די אידן, גייט די אייבערשטער פארלענדן אויך די פיינט, דאס זענען די וואס שלאגן די אידן, און ממילא וועט אנקומען די גאולה. אמר רבי יוחנן, אם ראית דור שמתמעט והולך, טאמער זעסטו א דור וואס ווערט, די געלט ווערט ווייניגער און ווייניגער, די עולם רחמנא לצלן ווערט פארארעמט, חכה לו זאלסטו וויסן, ווארט, האף פאר משיח ווייל ער גייט שוין אנקומען, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואת עם עני תושיע וגומר, די אייבערשטער גייט העלפן די ארעמע פאלק, so טאמער זען די פאלק איז ארעם וועסטו וויסן משיח איז on the way. אמר רבי יוחנן, ראית דור שצרות רבות באות עליו כנהר, ס'דא אזויפיל צרות אזוי ווי א river, חכה לו זאלסטו ווארטן פאר משיח, שנאמר כי יבוא כנהר צר רוח השם נוססה בו, וסמוך ליה גלייך נעבן דעם שטייט ובא לציון גואל, זעהט מען אז ווען די צרות גייען זיין אזוי ווי א נהר, דעמאלס גייט משיח קומען. ואמר רבי יוחנן, אין בן דוד בא אלא בדור שכולו זכאי או כולו חייב, נאר טאמער ס'איז אינגאנצן זכאי אדער אינגאנצן חייב, די מקורות פון דעם איז, בדור שכולו זכאי דכתיב ועמך כולם צדיקים לעולם יירשו ארץ, דעמאלס גייט מען צוריק באקומען כלל ארץ ישראל, דעמאלס וועט זיין די גאולה, בדור שכולו חייב דכתיב וואס שטייט אין פסוק וירא כי אין איש, ס'איז נישטא קיין צדיק וואס קען אפשטעלן די ירידת הדור, וישתומם כי אין מפגיע, ער דאווענט פאר די דור, און די פסוק זאגט ותושע לו, די אייבערשטער גייט העלפן זרועו, די אייבערשטער גייט אונז העלפן, אזוי ווי שטייט ווייטער אין פסוק ובא לציון גואל, so זעסטו אפילו ווען ס'נישטא קיין צדיקים גייט אויך די ישועה גייט אנקומען און אלץ אלץ און וועט געהאלפן ווערן. נאך א ראיה, איך זיך שטייט אין פסוק. ווייל האסט צוויי פסוקים אדער אזוי אדער אזוי, דו האסט נישט קיין פסוק פאר אינדערמיט. איך קען זאגן אדער פון אזוי ביז אזוי. ח. דאס איז א, מ'זאגט אז פון קדושת לוי זאגט מען אז מ'האט געזאגט פארן באשעפער, באשעפער דער ועמך דער ס'זאל זיין א דור שכולם צדיקים איז נישט מסתבר ס'וועט זיין, ווייל אין צדיק אשר בארץ אשר לא אשר לא יחטא אשר יעשה טוב ולא יחטא, אלץ רשעים ווילסטו דאך נישט ס'זאל זיין, so אויב אזוי קום שוין יעצט וואס ווארטסטו אויף וואס שלעפסטו ארום? איך זעה שטייט נאך אין פסוק למעני אעשה כי איך יכול, דער אייבערשטער זאגט פאר די אידן, איך גיי טון למען שמו, און ער גייט נישט פארלענדן די אידן, even though עס איז דא חוטאים, פארוואס? ווייל וויאזוי גייט דער אייבערשטער איבערלאזן זיין נאמען זאל ווערן פארשוועכט צווישן די גוים, זיי גייען זאגן, אה, דער אייבערשטער האט נישט געקענט באשיצן, ער האט זיי איבערגעגעבן צו די גוים צו פארלענדן, ס'וועט זיין א חילול השם, ממילא פאר דעם וועט דער אייבערשטער זיי אויסלייזן. שטייט אין פסוק אני ה' בעתה אחישנה, דאס איז די פסוק נאך פון די פסוק ועמך כולם צדיקים לעולם יירשו ארץ, מ'רעדט ווייטער וועגן די גאולה. אמר ר' אלכסנדרי די famous גמרא, רבי יהושע בן לוי רמר רבי יהושע בן לוי געפרעגט א סתירה, כתיב בעתה, ס'איז משמע דער איז א set time ווען די גאולה גייט אנקומען, וכתיב שטייט א צווייטע פסוק אחישנה I'm gonna rush it up, כ'גיי עס ברענגען פאר די צייט, so לכאורה די צוויי מימרות זענען א סתירה, איז זכו טאמער די אידן האבן זוכה געווען on their own merit, אחישנה וועט עס קומען פריער, לא זכו טאמער זיי האבן נישט זוכה געווען, so גייט קומען ווייל די אייבערשטער האט decided אז that's it, בעתה דעמאלטס וועט עס אנקומען ביי די באשטימטע צייט וואס איז שוין נקבע געווארן פון פריער. אמר רבי אלכסנדרי, רבי שמעון בן לוי, רבי שמעון בן לוי געפרעגט א סתירה, כתיב שטייט אין פסוק, ואראי מענני שמיא כבר אנוש אתי, די ענני השמים, די וואלקנס פון הימל, קומט איינער וואס זעט אויס אזוי ווי א מענטש, ווער איז דאס? דער מלך המשיח, דניאל האט דאס געזען אין זיין נביאה, אין זיין חזון, אז ער גייט קומען אזוי ווי א וואלקן. זעהן מיר אז ער גייט אנקומען like א וואלקן, דאס מיינט זייער זייער שנעל. וכתיב שטייט א צווייטע פסוק וועגן משיח, עני ורוכב על החמור, די speed limit איז no horse power אין א חמור, right? So it's very slow, זייער lazy, פונקט פארקערט ווי א וואלקן, נישט שנעל, לכאורה איז א סתירה, די זעלבע תירוץ, זכו עם ענני שמיא, טאמער אידן זענען ראוי from their own merits, דעמאלטס גייט עס קומען צו פליען אזוי ווי א וואלקן, לא זכו עני ורוכב על החמור, עט עס קומען אזוי ווי א חמור on slow motion, slow mode. אמר ליה שבור מלכא לשמואל, האט שבור מלכא געזאגט צו שמואל, אמריתו משיח על חמורא אתא, עטס זאגסט אז משיח גייט קומען אויף א חמור, but לכאורה איז עס א גנאי, אזא חשוב מענטש זאל קומען אויף א חמור, אשדר ליה סוסיא ברקא דאית לי, איך וועל אים שיקן אזא סארט סוסיא, א special פערד, א סוסיא ברקא, א שיינע פערד, א שנעלע פערד וואס איך האב, איך האב געטראפן עפעס א אלטע ספר שטייט דארטן, שטייט סטראבעס בלעז. א שיינע, א שיינע, א שיינע, די אמאל האט ער אים געזאגט, מי איז לך מרחיבי גוונא פון שיינע colors, סטראבעס בלעז, דאס איז אלע סארט זאכן, דאס מיינט עס, האט ער געזאגט, אה, דו האסט נישט קיין שיינע פערד, ס'דארף זיין א colorful פערד, און אלעס, ער האט אים געפרעגט אזא נארישע שאלה, האט ער אים צוריק געענטפערט, דו האסט נישט אזא פערד וואס אונז דארפן, אונז דארפן האבן א special סארט פערד in order to qualify, דאס איז די סטראבעס בלעז, יא. רבי שמעון בן לוי אשכח לאליהו, רבי שמעון בן לוי האט געטראפן פאר אליהו, דהוה קאים אפיתחא דמערתא דרבי שמעון בן יוחאי, ער איז געשטאנען ביי די טויער פון די מערה פון רבי שמעון בר יוחאי, אמר ליה האט ער אים געזאגט, אתינא לעלמא דאתי, imagine, דער גרויסער רבי שמעון בן לוי was worried, גייט ער זוכה זיין אנצוקומען צו עולם הבא אדער נישט? אמר ליה האט ער אים געזאגט, אם ירצה אדון הזה, אויב דער אייבערשטער וועט וועלן, basically אזוי ווי אונז זאגן מיר, אם ירצה השם, אם ירצה אדון הזה, עסטו קענען זוכה זיין צו קומען צו עולם הבא. אמר רבי שמעון בן לוי, שניים ראיתי וקול שלושה שמעתי, איך האב געזען צוויי מענטשן, in other words, איך האב געזען אליהו און רבי יהושע בן לוי אליינס, אזוי לערנט מען פשוט פשט, אזוי לערנט רשי פשט. די יד רמה לערנט, אליהו, איך געזען אליהו און רבי שמעון בר יוחאי, אבער איך האב געהערט א דריטע קול, who is the third one? דאס איז מרמז אויף די שכינה. אמר ליה האט ער געזאגט, אימת אתי משיח, ווען גייט משיח קומען? רבי שמעון בן לוי האט געפרעגט אליהו, ווען גייט ער אנקומען? אמר ליה האט ער אים געזאגט, זיל שייר ליה לידיה, פרעג אים אליינס, קענסט פרעגן אליהו אליינס. האט ער געזאגט, והיכא יתיב, ווי קען איך אים טרעפן, ווי קען איך רעדן מיט אים? האט ער געזאגט אפיתחא דקרתא ביי די טויער פון די שטאט, so רוב מפרשים לערנען ס'מיינט די שטאט רוים ביי די טויער פון די שטאט רוים, טייל ווילן לערנען ס'מיינט די טויער פון ירושלים, ומאי סימניה ווי זאל איך וויסן ווער דאס איז אז דאס איז דער משיח? האט ער געזאגט, יתיב ביני עניי סובלי חלאים, ער זיצט צווישן די ארעמע מענטשן וואס זענען געשלאגן מיט צרעת, וכולן, אלע אנדערע עניים, שרי ואסירי בחד זימנא, זיי נעמען אראפ איין massive bandage that's wrapped around the whole body, און זיי טוען עס אויף איינמאל אראפ די אלטע, און זיי טוען אן א נייע bandage, אבער אי ער, דער משיח, שרא חד ואסר חד, ער נעמט איין אבר אויף אמאל, א קליין שטיקל אויף אמאל, פארוואס ער וויל נישט אז טאמער מ'גייט זאגן okay it's time to go צו גיין אויסלייזן די אידן, זאל נישט דארפן זיך ארומוויקלען די גאנצע לאנגע גארטל, נאר ער זאל דארפן ארויפלייגן איין band-aid, און מען וועט זאגן, דילמא מבעינא, קען זיין מען גייט מיך רופן אז איך דארף שוין קומען אויסלייזן די אידן, דלא יעכב, איך וויל נישט מען זאל מיך אויפהאלטן, איך וויל נישט מען זאל מיך צוריקהאלטן, איך זאל זיין ready right away. אמאל געזען פון די חפץ חיים אז וואס וואס מיינט אהבת ישראל? וויאזוי קענסטו מיר זאגן אין short א מדריגה פון אהבת ישראל? איך ווייס נישט אויב עס איז היינט hygienically approved, אבער האט ער געזאגט אז מען זאל קענען נעמען א קראנק קינד געשלאגן מיט צרעת, אפוואשן, און נאכדעם אויסטרינקען די וואסער. דאס מיינט אהבת ישראל. אבער מ'רעדט וועגן צרעת, ער זאגט אז משיח העט האבן צרעת און ער העט זיך ארומוויקלען איין אבר אויף אמאל. אזל לגביה איז רבי יהושע בן לוי געגאנגען דארטן צו משיח, אמר ליה האט ער אים געזאגט, שלום עליך רבי מורי, my dear רבי שלום עליך. אמר ליה האט משיח געענטפערט, שלום עליך בר ליואי. ער האט אים גלייך גערופן רבי יהושע בן לוי, right, דער זון פון די לוי. אמר ליה האט רבי יהושע בן לוי געזאגט צו משיח, לאימת אתית מר ווען קומסטו? אמר ליה האט משיח געענטפערט, היום, די היינטיגע טאג. so ער האט פארשטאנען ער גייט קומען היינט. so רבי יהושע בן לוי האט געווארט ביז סוף טאג, משיח איז נישט אנגעקומען, איז ער צוריק געגאנגען, אתא לגביה אליהו איז ער צוריק געגאנגען צו אליהו הנביא, אמר ליה האט ער געזאגט, מאי אמר לך, וואס האט דיך משיח געזאגט? אמר ליה האט רבי יהושע בן לוי געזאגט, שלום עליך בר ליואי, ער האט מיך באגריסט מיט מיין טאטע'ס נאמען. אמר ליה האט ער אים געזאגט, אבטחך לך ולאביך לעלמא דאתי, דו מיט דיין טאטע זענען guaranteed אנצוקומען צו עולם הבא, ווייל ווען נישט דו ביסט א גרויסער צדיק וואלט ער נישט באגריסט מיט די ווארט שלום און דערמאנט דיין טאטע'ס נאמען, די פאקט אז ער האט דיך באגריסט מיט דיין טאטע'ס נאמען מיט די ווארט שלום מוז זיין ביסט ראוי אנצוקומען צו עולם הבא. אמר ליה האט ער אים געזאגט, but I have a problem, שקורי קא שקר בי, ער האט מיר געזאגט ליגנט, דאמר לי היום אתינא, ער האט מיר געזאגט ער גייט היינט קומען ולא אתא למעשה איז ער נישט געקומען, אמר ליה האט ער געזאגט צו רבי שמעון לוי, הכי אמר לך אזוי האט ער דיר געמיינט צו זאגן, היום אם בקולו תשמעו, ער איז ראוי צו קומען היינט, אבער די אידן דארפן נאר צוהערן, די אידן דארפן תשובה טון, so ווען רבי שמעון לוי זאגט זכו אחישנה he is referring צו די ווערטער פון משיח אז אויב מען וועט תשובה טון אחישנה וועט עס קומען זייער שנעל אפילו היינט, ס'קען קומען די היינטיגע טעג. שאלו תלמידיו את רבי יוסי בן קיסמא, האבן די תלמידים געפרעגט פון רבי יוסי בן קיסמא, אימתי בן דוד בא, ווען גייט משיח קומען? אמר האט ער געזאגט, מתיירא אני שמא תבקשו ממני אות, איך קען דיך זאגן, לאמיך אנהויבן עטס גייט מיך ברענגען פאר proof, דאס וויל איך נישט. אמרו לו האבן זיי געזאגט, אין אנו מבקשים ממך אות, ניין, we're not gonna bother you, מען גייט דיך נישט בעטן פאר קיין ראיה. אמר להם האט ער געזאגט לכשיפול שער הזה השער הזה ווען דער טויער פון פשוט לערנט מען פון רוים גייט צוזאמפאלן ויבנה מען גייט עס אויפבויען נאכאמאל ויפול עס גייט אויף אראפפאלן נאכאמאל ויבנה מען וועט עס אויפבויען ויפול עס וועט אראפפאלן א דריטע מאל ואין מספיקין לבנותו עד שבן דוד בא מען וועט עס נישט קענען אויפבויען פאר משיח משיח גייט אנקומען פאר מען גייט עס אויפבויען די דריטע מאל טייל ווילן לערנען עס מיינט די שער פון ירושלים אמרו לו האבן זיי געזאגט okay thank you for the information אבער רבינו תן לנו אות ברענג אונז proof אמר להם האט ער געזאגט, ולא כך אמרתם לי שאין אתם מבקשים ממני אות, האט עטס נישט יעצט געזאגט א מינוט צוריק עטס גייטס מיך נישט בעטן פאר קיין proof, וואס why are you flirting, why are you flipping and changing exactly, אויף דעם האב איך מורא געהאט, why are you changing it, אמר להם זיי געזאגט, okay ביסט גערעכט, האסט א גוטע קשיא, אבער ואף על פי כן, מיט דעם אלעם, איך בעט דיך, געב, אונז האבן טאקע צוגעזאגט, אבער געב אונז עפעס proof. אמר להם האט ער געזאגט, אם כך אויב אזוי, יא אויב ס'איז אמת וואס איך זאג, יהפכו מי מערת פמייס לדם. דאס איז די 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 פלאץ די מקור פון די נהר ירדן קומט פון די טייך, פון די מערה, זאל עס ווערן איבערגעדרייט צו בלוט, ונהפכו לדם און טאקע די מי מערת פמייס האט זיך געטשעינדזשט צו בלוט, ממילא ווייסט מען אז דאס איז די ריכטיגע וועג. בשעת פטירתו, בשעת ער איז נפטר געווארן דער רבי יוסי בן קיסמא, האט ער געזאגט אמר להן, העמיקו לי ארוני, איך וויל מען זאל מיך מאכן די ארון זאל זיין גאר טיף, למטה מעשרה טפחים, ויותר, ועוד יותר, ס'זאל זיין זייער א טיפע מערה, צדיק ח' עמוד ב', שאין כל דקל ודקל שבבבל שאין סוס של פרסיים נקשר בו, ביי מלחמת גוג ומגוג גייט זיין אזויפיל בהמות, מ'גייט דארפן האבן אזויפיל העלצער צוצובינדן די בהמות צו דעם, so יעדע טייטלבוים וואס וועט נאר זיין גייט מען נוצן דארטן צוצובינדן אלס א stable פאר די בהמות, ואין לך כל ארון וארון שבארץ ישראל שאין סוס מדי אוכל בו תבן, מען גייט אויפגראבן די ארונות, מען גייט עס נוצן אזוי ווי די כלי וואס מען נוצט צו שפייזן די פערד, מען לייגט אריין די שטרוי אין אזעלכע ארונות, ממילא זאגט ער איך וויל נישט מען זאל טאטשן מיין ארון, ממילא זאל מען נישט טאטשן, לייג עס זייער טיף זיי זאלן עס נישט קענען אויפגראבן. אויפגעגראבן ארונות? נישט גענוצט copper, מ'האט נישט גענוצט קיין copper, מ'האט עס געטשעינדזשט פון copper pennies צו פאלשע אייזן צו אנדערע. יא, און יעצט געווען אין ארץ ישראל מיט רבי דוד שמיעל איז איינע פון די פלעצער זענען מיר געגאנגען צו א שטעטל וואס הייסט סוסיא, ס'איז א שטעטל לעבן חברון, וואס ס'איז literally נאך דא זאכן פון 2000 יאר צוריק, שטיקלעך פון הייזער, מקוואות טרעפט מען דארטן, בתי חיים, פארשידענע זאכן וואס איז literally פון דעמאלטס, א איד הייסט רבי אברהם דאווידאוויטש, א וויזשניצער איד, וואוינט דארט אין א דערפל דארטן גלייך לעבן דעם, ער האט אונז ארומגעפירט, obviously א תלמיד חכם, ער קען א גאר אסאך און ער ווייסט זייער אסאך זאכן וואס מ'זעט אין די גמרא און מ'זעט עס physical, ס'איז געשמאק צו זען. סאו איינע פון די זאכן האט ער געוויזן דארטן א בית הקברות, ווען מ'זעט אין די משנה די מהלך וויאזוי מ'האט באגראבן מענטשן דעמאלטס איז געווען, קודם האט מען אים אריינגעלייגט, יעדע משפחה האט געהאט אזוי ווי א אייגענע בית החיים, ס'איז געווען כאילו א cave אריינגעגראבן אין די בערג, אין די בארג, און ווען איינער איז נפטר געווארן האט מען אים ארויפגעלייגט פאר א יאר אויף א shelf, basically אויף א shelf, מען האט עס געסילט, נאך א יאר צייט איז גארנישט געבליבן חוץ פון ביינער, מען האט צוזאמגעקליבן די ביינער, מען האט זיך געזעצט שבעה פאר איין טאג, און נאכדעם האט מען געלייגט די ביימער די ביימער אין גלוסקמאות האט עס געהייסן, דאס איז געווען אזוי, ס'זעט אויס אזוי ווי די כלי וואס מען נוצט פאר שטרוי פאר די בהמות, א ארון basically, דאס דאס איז די original ארון וואס שטייט אין די משנה, so ס'זעט אויס ממש ווי א תיבה וואס די בהמות עסן, לכאורה דאס מיינט די גמרא צו זאגן, ס'וועט זיין יעדע בהמה גייט נוצן די ארון ס'ניץ געמאכט פון שטיין צו קענען עסן די בהמות, סתם איך האב זייער רבי דוד שמואל was like in on a honeymoon ווייסט ער האט זיך געטראפן דעם פלאץ ער האט געזען אזויפיל זאכן ער האט אויפגעלאכטן האט פארברענגט דארטן גאר לאנג, יא א שיינע שזכין. אמר רב, אין בן דוד בא עד שתתפשט המלכות על ישראל תשעה חדשים, משיח גייט נישט קומען ביז די מלכות גייט זיך אויסשפרייטן איבער די אידן, די מלכות רומי גייט זיך שטארקן און מאכן צרות פאר די אידן פאר ניין חדשים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק לכן יתנם עד עת יולדו ילדו ויתר אחיו ישיבון על בני ישראל, so דער אייבערשטער גייט לייגן די אידן אין די הענט פון די גוים פאר א זמן אזוי ווי א pregnancy נעמט ניין חדשים ביזן געבוירן און נאכדעם גייט מען צוריק קומען פון גלות קיין ארץ ישראל. אמר עולא, ייתי ולא אחמיניה, דער אייבערשטער זאל העלפן משיח זאל קומען but הלוואי זאל ער נישט זען. וכן אמר רבה, ייתי ולא אחמיניה, ער וויל משיח זאל קומען, אבער ער וויל נישט זען מיט די אייגענע אויגן. רב יוסף אמר, רב יוסף האט געזאגט, ייתי, הלוואי זאל ער קומען, ואזכה איך זאל זוכה זיין, I'm ready even to settle, דאיתיתיב בטילא דכפיסא דחמורי, כ'וועל זיצן דארטן אין די שאטן פון די dung פון די חמורים, אפילו אויף אזא אופן קען איך באשטיין זוכה צו זיין צו זיין דארטן אונז אויך צו קענען זען. אין מנחת אלעזר אין שער יששכר ברענגט ער די גמרא און ער לערנט פשט, ס'האט מען שוין געלערנט אז איינע פון די מעלות וואס זיין משיח העט קומען אז מ'גייט קענען שמעקן יראת שמים, ס'וועט זיין גאר א געשמאקע ריח ווען משיח העט קומען, און ממילא זאגט ער איז מסתבר אז די מתנגדים צו משיח גייען האבן א terrible ריח, אויב די משיח גייט האבן א געשמאקע ריח גייען די מתנגדים האבן, האט רב יוסף געזאגט איך בין מוכן אפילו צו זיצן צווישן די מתנגדים ווען משיח העט קומען, אבער על כל פנים איך זאל נאר זוכה זיין הלוואי זאל איך זוכה זיין צו קענען זעהן ווען משיח העט קומען. אמר ליה אביי לרבה האט אביי געזאגט צו רבה מאי טעמא פארוואס ווילסטו נישט זעהן ווען משיח קומט? אילימא משום חבלו של משיח עסטו וועלן זאגן ווייל האסט מורא פון די pains די יסורים וואס גייט זיין דעמאלס, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שאלו תלמידיו את רבי אלעזר מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח וואס קען א מענטש טון א עצה ער זאל געראטעוועט ווערן ער זאל נישט האבן די גרויסע יסורים האט ער געענטפערט יעסוק בתורה וגמילות חסדים תורה איז די געשמאקע די טוב רוחני גמילות חסדים איז די טוב גשמי און ממילא ביידע ברענגען צוזאמען די שלימות פון טוב אויף די וועלט אויף די וועלט און ממילא דער וואס זיך מסתפק אין דעם איז גייט געראטוועט ווערן פון די חבלו של משיח, אזוי לערנט דער מהר"ל פשט. ווייל בעצם האט זאגט די מהרש"א האט רבי אלעזר געקענט זאגן, מען זאל עסן דריי סעודות אין שבת, די גמרא זאגט אין שבת דף קי"ח עמוד א', אז anybody וואס עסט דריי סעודות אין שבת איז ינוצל מחבלי משיח, יא מחבלו של משיח יצאו לרווחה, מען זאגט עס ביי די זמירות, אבער דאס איז איינע פון די עצות, האט אביי געזאגט ומר רבה, דער רבי רבה, הא תורה, דו האסט דאך תורה, והא גמילות חסדים, ביסט עוסק גמילות חסדים, so what are you afraid of, וואס האסטו מורא אז ווילסט נישט זיין ווען משיח וועט קומען? אמר ליה האט אים געזאגט, איך האב מורא שמא יגרום החטא אז די מיינע עבירות זאלן געווען א גרויסע ענף, קען זיין די עבירות זאלן קאליע מאכן. so דאס שטימט צו כדרבי יעקב בר אידי אזוי ווי רבי יעקב בר אידי האט געזאגט. רבי יעקב בר אידי רמי פרעגט א סתירה, שטייט ביי יעקב אבינו כתיב, והנה אנכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, די אייבערשטער האט אים געגעבן insurance, I'll take care of you, כ'גיי דיך אפהיטן פון any דבר רע. וכתיב שטייט ווייטער א צווייטע פסוק וירא יעקב מאוד ויצר לו, ער האט מורא געהאט פון עשיו, ער האט מורא געהאט עשיו גייט אים שלעכטס טון, ווייל לכאורה וואס האסטו מורא, דער אייבערשטער אליינס האט דיך צוגעזאגט מיט שמירה, וואס האט ער מורא געהאט, נאר וואס דען, יעקב האט מורא געהאט שהיו מתיירא שמא יגרום החטא, אז די עבירות זאלן גורם זיין מען זאל אראפרעכענען פון זיינע זכותים, ממילא האט ער געבעטן אז דער אייבערשטער זאל אים אפהיטן. דער הייליגער צאנזער רב האט געזאגט אמאל, ווען מען זאגט הושענא רבה, הושענא שלש שעות, אז ווען משיח העט קומען עט זיין קודם פאר די actual אנקומען עט זיין דריי שעה פון משונה'דיגע שווערע חבלי משיח, גאר שווערע צרות און אויף דעם בעט מען הושענא שלש שעות. האט זיך די גארליצער רב אנגערופן, טאטע what's the problem, כ'וועל מיך אריין לייגן אין בעט, כ'וועל שלאפן פאר דריי שעה, כ'וועל מיך אויפוועקן נאכדעם, I'll avoid the whole problem, I could solve the issue, מען דארף נישט מורא האבן, וואס דארף מען איינרייסן הושענא ג' שעות? האט ער געזאגט יא אבער ווער וועט קענען שלאפן דעמאלטס משיח וועט זיין ממש דא ס'וועט זיין אזעלכע צרות ווער וועט קענען שלאפן ממילא בעט מען properly הושענא ג' שעות. כדתניא אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא ביי די שירה שטייט עד יעבור עמך ה' עד יעבור עם זו קנית תביאמו ותבאמו ובעד נחלתך וגומר ס'שטייט דא צוויי מאל עד יעבור וואס איז די צוויי מאל עד יעבור עמך ה' זו ביאה ראשונה ווען די אידן זענען ארויס פון מצרים בזמן יהושע עד יעבור עם זו קנית זו ביאה שניה די צווייטע מאל ווען מיר קומען פון בבל בזמן עזרא. אמור מה אתה, היות די תורה גלייכט צו די צוויי ביאות, ראוים היו ישראל, באמת זענען די אידן געווען ראוי להיעשות להם נס בביאה שניה כביאה ראשונה. זיי האבן געדארפט ארויסגיין מיט א יד רמה against the will פון די מלכי פרס, מען זאל זיי נישט קענען באארבעטן, באצווינגען צו טון ארבעט, just like מען איז ארויס פון מצרים אין די face פון די מצריים, מען איז אריין קיין ארץ ישראל מען האט איינגענומען, נאר וואס דען פארוואס האבן זיי נישט זוכה געווען, אלא שגרם החטא, ממילא האבן זיי נישט זוכה געווען צו דעם. וכן אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט אויך געזאגט ייתי, הלוואי זאל משיח שוין קומען, לא אחמיניה איך זאל נישט, איך זאל, איך וויל עס נישט זען. אמר ליה ריש לקיש, מאי טעמא, וואס האסטו מורא צו זען משיח? אילימא משום דכתיב, כאשר ינוס איש מפני הארי, אזוי ווי א מענטש וועט אנטלויפן פון די לייב, ופגעו הדוב, ער אנטלויפט פון די לייב, ער מיינט ער גייט שוין זיין געהאלפן, און all of a sudden, בערל קומט אים אקעגן, ובא הבית, וסמך ידו על הקיר, ער גייט נאר לייגן די האנט אויף די וואנט, ונשכו נחש, א שלאנג גייט אים בייסן. so דאס איז די יום השם וואס ווערט דערמאנט אין די פסוק פריער, ס'וועט זיין איין צרה נאכן צווייטן, מ'וועט finally געראטעוועט ווערן פון איין צרה וועט שוין זיין די נעקסטע, מ'וועט פטור ווערן פון די לייב, וועט זיין א בער, מ'וועט פטור ווערן פון די בער, וועט זיין א לייב, אבער that's not enough, ווייל איך וועל דיך ווייזן בוא ואראך דוגמתו בעולם הזה, אפילו היינטיגע צייטן איז דא similar צרות one after the other און you manage somehow, בזמן שאדם יוצא לשדה א מענטש גייט ארויס אין פעלד, ופגע בו סנטר, קומט אן די surveyor און זאגט העי דיין property איז אפגערוקט פון דיין חבר, דו האסט אריינגע'גנב'עט אביסל מען דארף עס צוריק רוקן, ער געט אים נאך א fine אויף דעם אויך. דומה כמי שפגע בו ארי, it's similar צו דער לייב וואס האט אים attacked. נכנס לעיר, ער גייט צוריק אויפן וועג אהיים, פגע בו גבאי, קומט אן די collector פון די taxes און ער זאגט אים האלא ביסט שולדיג אפאר הונדרעט טויזענט דאלער, דומה כמי שפגעו דוב, אזוי ווי א בער האט אים געטראפן. נכנס הביתה, finally ער קומט אן אהיים out of breath, ומצא בניו ובנותיו מוטלים ברעב זיי גייען אויס פאר הונגער, דומה כמי שנשכו נחש אזוי ווי א שלאנג האט אים אריין געביסן דאס טוט די מערסטע וויי פון אלעס, so האט ער געזאגט די חבלי משיח האסטו שוין basically היינטיגע צייטן אויך, what are you so worried וואס האסטו אזוי מורא פון די חבלי משיח? אלא נאר וואס דען משום דכתיב שטייט אין פסוק אין ירמי' שאלו נא וראו אם יולד זכר, ס'שטייט אז די זכר גייט געבוירן, אויב א זכר גייט קענען געבוירן, נאר מדוע ראיתי כל גבר ידיו על חלציו כילדו, זעט אויס ווי די מענער. זענען אזוי אויסגעמוטשעט, זיי האבן יעצט געבוירן, קען מיינען ס'איז אזוי שווער, ס' sound אזוי ווי די אינגעלייט קומען אריין בית מדרש, די ווייב האט געהאט א קינד נעכטן, איך האב געהאט א קינד נעכטן, אוי ס'איז געווען א שווערע labor, מ'קען מיינען, וואס האסטו געטון, האסט דיך געדרייט אין די hallway, האסט געשוויצט, אבער דא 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 פרעגט די פסוק, מדוע ראיתי כל גבר ידיו על חלציו כילדו, ער פילט ממש like he just gave birth, און להיפך הוא כל פנים לירקון, די גאנצע פנים האט זיך געטוישט צו גרין, so די פסוק רעדט וועגן די חבלי משיח, so די terrible צרות ברענגט צו זיין אזוי שווער, און ממילא פאר דעם האט רבי יוחנן מורא געהאט ער וויל נישט דארט זיין ער וויל עס נישט זען. מאי ראיתי כל גבר, אמר רבא בר יצחק אמר רב מי שכל גבורה שלו, די most powerful, ווער איז די most powerful? ס'איז referring צו די אייבערשטער, so די אייבערשטער איז כביכול זיך מצער אזוי ווי א פרוי וואס איז אין labor וועגן די צרות פון די גוים וואס און ער גייט דארפן פארלענדן די גוים וועגן די אידן אזוי ווי די גמרא גייט יעצט מסביר זיין און מאי ונהפכו כל פניו לירקון what's the problem וואס איז דער כל פנים לירקון אמר רבי יוחנן פמליא של מעלה די מלאכים און פמליא של מטה און די אידן פון אונטן ביז גייען זיך ארום קריגן בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא הללו מעשה ידי והללו מעשה ידי די אידן זענען מיין מעשה ידי און די גוים זענען מיין מעשה ידי עס טוט מיך אבער וויי, מען זעט עס ביי די ביי די ביי די מבול איז אויך געשאנען אזא סארט זאך אז ס'האט וויי געטון למעשה ביי די ביי יציאת מצרים, זיי האבן געזאגט וויאזוי קען מען זינגען שירה ווען מעשה ידי טובעים בים, והיאך אעבד אלי מפני אלי, so די צוויי פמליות האבן זיך געטשעינדזשט די פענעמער צו גרין. אמר רב פפא היינו דאמר אינשי ס'איז א אינטערעסאנטע משל וואס מענטשן זאגן, רהוט ונפל תורא, א מענטש האט א אקס וואס ער האט זייער שטארק ליב, but he got injured, ואזל, ממילא אנשטאטס פידן די אקס אין זיין אין זיין אבוס אין זיין כלי, ושדין ליה סוסיא באוריה האט ער אריינגעלייגט א פערד אין זיין פלאץ, ער זאל דארטן עסן, so יעצט suddenly איז די פערד געווארן די most important tool אין די tool box. יעצט ווען די אקס קומט צוריק ער קומט ארויס פון rehab, איז זייער שווער אוועקצופושן די סוס פון די פלאץ ווי ער האט זיך לעצטנס אוועקגעשטעלט, ווייל און אוועקצושטעלן צוריק די שור צו זיין original פלאץ. די זעלבע זאך לגבי די אידן און די גוים, ווילאנג די אידן טוען די רצון פון די אייבערשטער, געבט זיי די אייבערשטער גדולה, ווען די אידן האבן געזינדיגט, פאלן זיי אראפ פון די גרויסקייט און ער ווערט איבערגעגעבן צו די גוים, ווען די אידן טוען תשובה, זיי קומען צוריק, איז זייער שווער פאר די אייבערשטער יעצט ארויסצופושן די גוים וואס זענען געווען אין פלאץ פון די אידן, דאס ברענגט צו די חבלי משיח, די אידן גייען זיין נאך אלץ אונטער די גוים, זיי גייען האבן אסאך צרות, פאר דעם האט רבי יוחנן געזאגט, ער ציטערט, ער וויל עס נישט זען. אמר רב גידל אמר רב עתידין ישראל דאכלי שני משיח, די שובע וואס וועט זיין יענע צייטן גייט זיין פאר די אידן, אין other words, די אידן גייען האבן אלעס גוט ביי די יאר וואס משיח גייט קומען. אמר רב יוסף פשיטא אוודאי, ואלא למאן אכלי להו, ווער דען וועט עסן די שובע? חילוק ובילק אכלי להו, it's like a phrase וואס מען פלעגט זאגן, יענקל און רעכל און מעכל, ווייסט עפעס אזא סארט, ס'איז נעמען פון שדים אפשר, but ווער דען, אוודאי גייען די אידן עסן. so רב וועט נישט קומען זאגן אז נישט אנדערע גייען עס עסן די גוטע יארן, נאר וואס דען, דאס אליינס לאזט אונז הערן אז ס'וועט זיין א משיח פאר די אידן, משיח גייט נאך קומען, ס'איז דא א משיח, ער איז נאכנישט געקומען, ער גייט נאך קומען. לאפוקי מדרב הלל דאמר וואס הלל האט געזאגט, רב הלל האט געזאגט אז אין משיח לישראל, משיח גייט שוין נישט קומען שכבר אכלוהו בימי חזקיה, חזקיה איז דאך געווען ממש א בחינה פון משיח, ס'איז געווען א געוואלדיגע שפע, געווען געוואלדיגע ברכות, ממילא דער משיח איז שוין דא געווען. רשי דף עמוד א', דף צדיק ט' עמוד א' ברענגט, וואס הייסט ס'וועט נישט זיין קיין משיח, נאר דער אייבערשטער אליינס וועט אויסלייזן, מ'וועט נישט דארפן האבן משיח זאל קומען. אמר רב, האט רב געזאגט לא איברי עלמא אלא לדוד, די גאנצע וועלט איז ווערט געווען צו באשאפן ווערן נאר די זכות פון דוד וואס גייט זאגן אזויפיל שירות ותשבחות פארן אייבערשטן. שמואל אמר שמואל זאגט אז די main זאך פארוואס מ'האט באשאפן די וועלט איז געווען למשה, פאר משה רבינו וואס ער איז עתיד מקבל צו זיין די תורה, ס'איז similar דא, ווער ס'קוקט גוט וועט זען, לא איברי עלמא אלא לדוד ושמואל. ס'איז מרמז אויף יא רבי דוד ושמואל אזוי ווי איינער האט געזאגט ס'איז דוד ושמואל ברק על כל פנים איז איינער געפרעגט ווי שטייט יעקב בשישי אין די סידור? איין פשט שטייט ביי די מ'זאגט דארטן שבת פאר מוסף ביי די די שיר של יום בקיצור אלוקי יעקב בשישי היו אומרים, so ווען מ'נעמט ארויס די קאמע און מ'לייגט מ'לייגט צוזאמען צוויי ווערטער קען אויסקומען אינטערעסאנטע זאכן, לדוד ושמואל, למשה, שוין, ורבי יוחנן אמר למשיח, אבער רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז קען זיין ס'איז מרמז אויף די צוויי דרכים פון עבדות השם, די חסידים זענען busy מיט זינגען ווארעמע ניגונים, מיט דינגט די אייבערשטער מתוך שמחה, פארשידענע גוטע זאכן, דאס איז מרמז אין דוד שירות ותשבחות. די די שמואל זאגט אז למשה דאס איז די תורה די תורה'דיגע וועג, ס'איז מרמז אויף די דרך הליטאי, אבער רבי יוחנן אמר למשיח ניין, משיח העט זיין גרעסער פון אלע, אלע זאכן עלן זיין אין משיח צייטן, משיח העט זיין נאך גרעסער. מה שמו, וואס איז די נאמען פון משיח? so דבי רב שילא אמרי, שילא שמו, ס'איז אינטערסאנט אז מ'ברענגט צו א bunch פון נעמען וואס יעדע איינער'ס נאמען איז מרומז אין די ווארט וואס ער זאגט, so רב שילא אמרי, דבי רב שילא אמרי, שילא שמו, זיין נאמען גייט זיין שילא, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, עד כי יבוא שילה. דבי רבי ינאי אמרי ינון שמו, similar צו ינאי, שנאמר יהי שמו לעולם לפני שמש ינון שמו, מרמז אויף משיח האט הייסן ינון. דבי רבי חנינא אמרי, אמר, חנינא שמו, די נאמען גייט זיין חנינא, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, אשר לא אתן לכם חנינה, משיח איז נאך נישט געקומען אבער ס'וועט נאך זיין. ויש אומרים מנחם בן חזקיה שמו, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, כי רחוק ממני מנחם משיב נפשי, זעהן מיר אז משיח האט הייסן מנחם. ורבנן אמרי חיורא דבי רב שמו, זיין נאמען איז א חיורא דבי רב. א מצורע פון רבי'ס הויז, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, אכן חלייני הוא נשא ומכאובינו סבלם, ואנחנו חשבנוהו נגוע, מכה אלקים ומעונה. so די נגוע איז א לשון פון צרעת, און מרמז אויף צרעת. אין ספרים הקדושים ווערט געברענגט אז די פיר נעמען, שילה, ינאי, חנינא און מנחם איז אותיות משיח. די ראשי תיבות פון די פיר נעמען זענען משיח. אמר רב נחמן, אי מן חיי היא, אויב משיח איז פון די מענטשן וואס לעבן היינט, דאמאלס כגון אנא בין איך דאס, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק והיה אדירו ממני ומושלו מקרבו יצא, so די פסוק איז מרמז, ירמי' האט געזאגט א נבואה אז וואס וועט זיין באחרית הימים, די פסוק רעדט דארטן וועגן די קעניג דער מלך המשיח אז ער וועט זיין דער אדיר דער מושל דער גרויסער געוועלטיגער, פשוט פשט לערנען די מפרשים דארטן, דער מושל וועט זיין מעם ישראל נישט פון די גוים וואס האבן געוועלטיגט ביז דעמאלס. אבער די גמרא דא איז משמע אז די נביא זאגט אז דער מושל וועט זיין ממשפחת דוד, ועבדו, שטייט דארט אין פסוק בית דוד מלכים אשר אקים להם, אבער עס האבן נאכנישט געהאט קיין ממשלה בגולה אין די גלות, שטייט אבער לא יסור שבט מיהודה האבן זיי גע'דרש'נט אז עס וועט זיין די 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 ריש גלותא'ס, איז רב נחמן געווען די פון די קינדער די איידעם ביי די ריש גלותא'ס, דאס איז די מלכות דוד וואס וועט זיין ווייטער. אמר רב, אי ח אי מן חיי היא, אויב דאס פון די לעבעדיגע, דאמאלס כגון רבינו הקדוש אזוי ווי רבי יהודה הנשיא. אי מן מתיי היא, אויב עס איז פון די וואס זענען שוין נישטא, כגון דניאל איש חמודות, מסתמא איז מרמז אויף דניאל וואס איז known as איש חמודות, ער האט געהאט געוואלדיגע יסורים דארט אין גוב אריות, און ער איז געווען א חסיד גמור, א חכם מאוד, ער איז געווען א שליט, נבוכדנצר האט אים appointed צו זיין א געוועלטיגער, און די אייבערשטער האט אים געגעבן נביאות, אזא סארט מענטש, אזא סארט מושלם איז ראוי צו זיין משיח. אמר רב יהודה אמר רב, עתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד להם דוד אחר, ס'וועט זיין נישט דער דוד המלך נאר א צווייטער דוד גייט זיין משיח א אייניקל פון דוד המלך, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ועבדו את ה' אלוקיהם בית דוד מלכים אשר אקים להם, שטייט א לשון עתיד, הקים לא נאמר אלא אקים בלשון עתיד, ער איז נאכנישט געווען ער גייט זיין. אמר ליה רב פפא לאביי, והכתיב שטייט דאך אין פסוק ודוד עבדי נשיא להם לעולם איז משמע דוד אליינס גייט זיין די מלך המשיח, זאגט די גמרא כגון קייזער, פלגי קייזער, אזוי ווי ביי די government איז דא א פרעזידענט להבדיל און א vice president, א קעניג און א משנה למלך, דוד המלך העט זיין דער משנה למלך און דער משיח העט זיין נאך גרעסער און נאך העכער, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.